Itu ada lima bahagi. Yang pertama haramun mani'atun minal in'iqad wa hiya muqaranah. Wa hiya muqaranah fi takbir ihram. Haram lagi tidak sah. Tidak sah ikutannya yaitu bersamaan dalam takbiratul ihram. Nah, jadi jangan sampai baimbai, kita imbai imam. Masih Allah yang A, empat juga A. Nah, itu haram lawan kada sah. Nah, itu ibadah. Jadi jangan sampai taumbai imam. Jadi tuntungakan imam dulu, Allahu Akbar. Nah, kita takbir. Bila baumbai imam A, imam A aja Allah. Nah, itu haram. Haram lawan kada sah pulang. Nah, yang kedua mandubatun wa hiya muqaranah fi ta'min. Itu sunat baimbai, yaitu bersamaan di dalam mengucap amin. Jadi baimbai itu anu, tuntungakan imam dulu, waladdallin. Nah, seharusnya bila imam A, hanyar A jua aja. Mun dahulu, anu, aku kena ini baimbai sunat. Nah, haram kada pang. Nang haram tadi satu haja, yaitu baimbai waktu takbiratul ihram. Nah, ini dia munnya taimbai imam, dosa kita diampuni. Nah, ujar Nabi, "Man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Barang siapa, jar Nabi, taimbai bersamaan aminnya, aminnya itu ya, lawan amin malaikat, maka diampuni dosa-dosanya. Diampuni dosa kita. Taimbai apa, amin malaikat itu ya waktu imam baca, nah, A. Jadi bila imam sudah A, baimbai amin. Jangan hanya imam waladdallin, amin. Ya, itu imam tuh enak banget. Di situ kita imam baca Rabbighfirli waliwalidayya walijami'il muslimin. Nah, ya, amin. Jadi bila taimbai itu dosa kita diampuni. Nah, maka sunat. Jadi kan sudah dua sudah. Nah, ini pertama tadi baimbai haram. Yang kedua ini sunat. Nah, yang ketiga ini makruh. Ini makruhatun mufawitatun li fadilatil jamaah fima qarana fihi ma'al ahdi wa hiya muqaranah fil af'al wa fis salam. Makruh dan menghilangkan fadilah jamaah. Artinya kan kada dapat pahala jamaah. Itu pada perbuatan yang bersamaan dengan imam dengan sengaja, yaitu bersamaan pada rukun fi'li dan salam. Artinya imam rukuk, baik, nah, imam rukuk, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Baik itu tadi. Seharusnya kan tuntungakan imam, misalnya imam rukuk, nah, Allahu Akbar. Pasakan dulu, jangan muni. Nah, sudah rukuknya kita, Allahu Akbar. Imam sami'allahu liman hamidah. Sudah cagat, hanya kita sami'allahu liman hamidah. Bila taimbai kan kita sama sambahyang sorangan. Nah, pokoknya bila imam rukuk, umpati imbai, sujud kan imbai jua, itu kada pahala. Nah, sama sambahyang sorangannya. Ada itu orangnya ada nang tadahulu imam. Di sana kan ada. Tadahulu imam terus. Nah, di situ kan kena barang siapa tadahulu imam, itu kena dirupaakan rupa itu rupa babi. Nah, kira muhanya babi, muha kita ni muha babi, awaknya manusia. Apabila sembahyang katuju mandahului pada imam, imam baru rukuk, rukuk sudah. Nah, misalnya waladdallin, itu dulu rukuk. Nah, ya, imam itu seorang jadi imam barangkali. Jadi kan ada zaman bahari sudah kejadian. Ya kan gurunya ini maajar kan batukup tarus muha. Nah, ingat dengan kena kada kelihatan muha. Nah, waktu maajar, misalnya kayak ini, nah. Kayak ini kemudian, nah. Nah, misalnya sudah kelihatan muha. Nah, misalnya meninggalkan tasbih. ya, mengikuti imam yang pas, nah, sengaja gitu. Jadi kan beberapa tahun inya tu muridnya ini handak berpisahan, nah, handak bulik kampung, lalu minta izin, nah, guru, ulun handak bulik. Nah, cuma ulun ini handak melihat muha pian. Nah, kada suah melihat siapaan mengaji lawan guru. Berpuluh-puluh tahun aja. Nah, jar gurunya, ikam kada usah melihat. Nah, ikam kada usah. Tapi kan nang murid ini handak tahu melihat muha beguruan. Kenapa kada pinandu guru? Kada kawa bisa apa tuh. Lalu kan aja gurunya. Nah, tapi sekali dibuka, pas muha gurunya itu muha babi. Jadi takajut ai murid nih, gurunya maajar muha babi. Nah, sakali kan sidin suah dahulu sidin, ya, ibarat tu kada percaya lawan hadis Nabi tu nah. Ya, bejujuran aja hadis Nabi, barang siapa tadahulu pada imam, muha jadi babi. Ya kan aku dulu sidin dahulu pada imam terus rancak. Nah, imam belum lagi rukuk, rukuk sudah surang. Nah, itu kan jadi dasar kejadian di dunia sudah. Nah, jadi yang sampai terdahulu pada imam. Dan waktu salam, nah, beimbai salam. Jangankan kan beimbai tadahulu imam sakali dulu, "Assalamualaikum warahmatullah." Lalu kita salam, itu sama jua, luput jua pahala jamaah. Harusnya dua kali imam dulu salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Benar kita. Ya, sebenarnya sama aja orang masbuk lah. Jadi imamnya dahuluakan dua kali salam dulu, hanyar surang berdiri. Wa innama ju'ilal imamu liyu'tamma bih, fala takhtalifu alaihi, fa idza kabbara fakabbiru. Dan jar Nabi hanya saja diulah imam itu supaya liyu'tamma bih, supaya diikuti, nah, disempurnakan. Maka janganlah ikam menyelisihi, jar Nabi. Apabila imam itu bertakbir, sudah tuntung, kan kabbar itu sudah tuntung bertakbir, fakabbiru, maka ikam bertakbir jua, jar Nabi. Nah, bilang Allahu Akbar. Ini tadi apa? Nomornya, kalau takbir pertama tadi, mun baimbai batal. Nah, batal, kalau kada sah. Amun takbir nang selain dari takbir ihram, itu makruh aja bedahulu. Taimbai tadi makruh, bedahulu makruh aja. Ini kan sebuting, ini haram tadi, takbiratul ihram. Ada pulang nang wajib baimbai. Jadi kita pertama haram, yang kedua sunat, yang ketiga makruh. Arti makruh tadi kan kurang pahala, mengurangi pahala. Nah, wajib, nah, wa wajibatun idza alima annahu in lam yaqra'il Fatihah ma'al imam lam yudrikha. Wajib apabila ia yakin bahwa ia tidak sempurna membaca Fatihah kalau tidak bersama imam. Nah, wajib kan orangnya kan lambat membaca imam, apa, membaca Fatihah. Jadi imam membaca Fatihahnya sudah disuruh, ada orang lain lah, lambat banar baca Fatihah. Paksanya dulu imam, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah alamin." Apalagi kan lambat atau was-was kayak ini. Bismillah, bismillah. Nah, itu kan sudah imam baca alhamdulillah, sudahnya bambai itu apa? Sampai yang maghrib kan misalnya. Pas baca Al-Fatihah, ini rakaat pertama. Paksa ini baik imam. Nah, lambat banar baca Fatihah. Amunnya kada kayak itu, bisa kada tuntung baca Fatihah. Nah, itu kan boleh aja. Di sini wajib. Nah, wajib sih, nah. Wajib apabila inya yakin kada membaca Fatihah, mun kada baimbai imam, nah, maka wajibnya baimbai. Sama kan waktu baca apa, sama tarawih itu nah. Itu kan kita kada sampat baimbai imam baca Fatihah boleh. Nah, takbir pertama tu maksud. Imam, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Kita dia umpat di. Karena qul huwallah tu handap banar. Apalagi mun siapa? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, sabar kita Fatihah dulu nah. Jadi kan kita boleh dari imam atau separuh imam baca Fatihah boleh kita masuk sudah. Misalnya mungkin ihdinas siratal mustaqim. Nah, kita boleh masuk dan baca Fatihah mulai Bismillahirrahmanirrahim. Kena bila amin, amin jua. Nah, sambung Fatihahnya. Nah, itu boleh aja. Karena kita kada baca itu, tetap menulis tinggal Fatihahnya. Kalau sini kan wajib sini. Ini kan anu benar saku ni, harus kena baca Fatihah saku ni. Bismillah. Apalagi was-was mungkin kan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Itu paksa imam baca Fatihahnya. Jadi kita aja kalau imam baca apa, anu baca surah, kita baca Fatihah. Nah, ada ini lambat kan. Paksa baimbai wajib. Nah, ini mubah, mubah ini boleh aja. Fima ada dzalik, boleh pada perbuatan atau ucapan selain yang di atas tadi. Artinya selain apa nih, salam, selain af'al. Nah, ini pinang adalah, ini pinang ingatakan apa ya? Nang ingatakan imam itu hanya seorang. Nah, imamnya sampai ke sujud ke bawah. Nah, kita kan rancak orang itu kan, lebihnya tuntung sampai imamnya nang sini, asal rokoknya sujud ya Allah, sini ha, sudah sujud ya. Sampai akan imam dulu. Sampai kapan sujud, hanya kita mulai atas ke bawah. Nah, sujud. Kena imam bilang Allahu Akbar, duduk sudah. Hanya kita naik. Nah, itu kan pas. Ini makruh, makruh berjamaah pulang. Nah, di antaranya yaitu meninggalkan taswiyah, yaitu meninggalkan imam ini kan bersuara sawu sufufakum. Nah, dan ini kurang kan, kurang sempurna sembahyang itu. Jadi sawu sufufakum rahimakumullah itu dibuat kan. Nabi kita terus, amun Nabi kan mungkin amun kada rata kada mulai. Kada bisa sembahyang dia jadi mata quraba. Nah, gimana? Lihati makmum sampai itu. Nah, sawu sufufakum ya. Ratakan saf. Ada penting kita mau mulai, mulai yang tersuruh. Nah, itu kan. Yang kita juga bisa artiakan ya. Udah sawu sufufakum rahimakumullah, ratakanlah safmu. Mudah-mudahan dapat rahmat Allah. Atau istawu juga, istawu sufufakum. Sawu, mun bilang deh, napa imamnya yang bersawu-sawu? Orang katakan artinya sawu sufufakum rahimakumullah. Yang kedua, mengikuti imam yang fasik. Ini kan imam ini katuju menggawi dosa. Nah, itu kan fasik, makruh. Makanya bagi kita ini hati-hati. Kenapa imam? Artis dulu imam. Nah, ya pasti saya kena ulama. Ya, artis dulu imam ya, Pak. Mulai nonton khotbah pulang. Nah, di sini fasik itu kan makruh kita. Imam yang fasik. Arti fasik itu kan mengerja dosa besar. Satu, mengerja satu dosa besar atau mengakali dosa kecil. Nah, dosa kecil tiga kalinya dosa kecil tuh rancak benar tiap hari. Misalnya urangnya katuju duduk di pelatar, nah, kayak binian liwat misalnya, nah, katuju bersalaman binian, nah itu kan fasik tuh nah. Atau katuju salawar handap, nah, kemana-mana salawar handap, jadi kan bisa jadi imam itu fasik. Atau mengerjakan dosa besar satu, kada sambahyang kan misalnya, jadi kada makruh kita. Cuma kan ada orang bahari banyak lagi kan paksa aja. Daripada kada berjamaah pulang jangan juga. Kalau bahari bahkan ada orang yang membunuh orang. Sini kan empat-empat aja. Nah, ada juga. Atau kan kita ini merasa kita nang fasik. Nah, jadi kita kada usah sombong. Nah, kita wajar aja mengikuti orang. Nah, imamnya ahli bid'ah yaitu yang menyalahi ahli sunnah dengan i'tikad. Ini kan bukan Wahabi, sama lah. Kalau Wahabi kan anu lagi, bila tidak sampai apa, bila tidak sampai akan kafir dengan bid'ahnya, kalau tidak seperti mengingkari dihalau maka tidak sah. Nah, ini kan ahli bid'ah, ujarnya kaina kadada dihalau tuh di penamasan itu kada itu nya. Nah, itu kan kita kada boleh kan. Tapi ada di video tuh, mamadahakan alam kubur tuh kadada. disiksa tuh kada itu aja. Nah, kadang ulun ceramah, kalau Islam apa itu baru tuh pian apa tuh majelis tafsir Al-Quran. Ada bini baru dia, inya kada mau percaya dengan kebangkitan tuh. Di Palam tuh ada tuh inya. Hari Ahad ada pengajiannya, majelis apa dah, tafsir Al-Quran ya. Tafsir Al-Quran apa itu ada sebelah kanan di sini. Nah, tambah orang tuh. Yang buhannya tuh, yang buhan kita, kalau yang empat hadir di situ, nah, nyari Ahad gitu aja. Nah, pernah kan tuh? Nah, MTA lah, majelis suka dengan tafsir apa itu. Pokoknya bila hari Ahad ada tuh, pas di Palam tuh, sebelah kanan, tentang toko main bangunan tuh, ada majelisnya. Nah, itu inya kada percaya alam kubur. Tafsirnya dia inya menerjemahkan surang. Buka di YouTube ada juga. Di Jawa pang tuh anunya, pusatnya di Jawa sih. Cuma pacah-pacah banyak cabang-cabangnya. Itu bid'ah itu. Imam yang was-was, ini Allah, Allah, ini makruh. Was-was ini kan biasanya orang nang rancak apa lawas di WC. Nah, di WC lawas benar. Itu kira bisa was-was. Asa kada sah, asa kada sah. Itu takbir sekali Allahu Akbar. Itu beberapa kali takbir Allah, Allah, Allah. Iya. Itu dia orang tuh biasanya ada nang diingat orang bahari waktu memondok. Lambat lah takbir nih, makmum maksudnya. Bila orang rukuk sudah hanya setawa. Allah, nah, pas rukuk, empat lagi rukuk. Nah, itu nih was-was. Itu was-was itu kan tadullu ala qillatil ilmi. Nah, orang was-was itu menunjukkan sedikit ilmu, nah, kada yakin. Nah, kalau yakin akan kejadian itu kemudian kita yakin akan walaupun iblis dan nah berdosa kena arah atau kan dikatasi nafsu itu sidin. Semerapa apa aja. Asal pian yakin akan, mun sudah yakin sudah. Nah, tarusakan lagi. Kena kita was-wasnya kena ini bisa manjalar ka baudu. Nah, baudu dulu. Bah baudu was-was bisa sembahyang kena. Karena kan bajajak ni kan, bajajak ni kan hati-hati pertama aja. Anu, was-was tu apa? Was-was tu gugup lah. Gugup lagi apa? Apa bahasanya? Was-was tu. Ragu-ragu. Ragu-ragu bisa jua lah. Ya asa najis ha. Nah, asa-asa tuh. Basuh bakamih atau basuh bahira, pas banar nah, batang hajan. Asa kada barasih ha. Nah, tu was-was namanya. Tahu lah. Sambil lah, Allah, Allah, itu ya was-was. Kada yakin. Mun yakin mun Allahu Akbar sakali aja. Hari ini Allah, Allah. Itu dia banyak di mana juga ada cari di mana-mana sini ada pang sekolah. Jadi was-was itu Allah. Ya kan bajalan kan nah, asa banyak bajajak ha. Nah, yang penting dia jalan haja lah, yakin. Apalagi kan hujan, nah, hujan kan asa banyak bajajak ha, nya. Mana bajajak keras banyunya tu nah. Padahal kita yakin akan aja selama kita kada melihat, nah, berjalan aja. Kalau kita sistem basah-basah di lantai, air hujan, nah, asal kita kada melihat aja kan, tarusakan. Allah. Jadi imam was-was itu kada usah jadi imam dulu. Nah, karena orang makruh mengikuti. Dan banyak makmum yang tidak suka kalau uzur syar'i. Kada sukanya ini kalau uzur syar'i, nah, bukan karena kada sukanya ini karena sarik nang misalnya iri aja. Nah, itu kada uzur. Kada sukanya ini karena uzur. Ya tadi karena fasik kah imamnya. Nah, selanjutnya imam yang suka mengulang-ulang huruf. Ya diulangi, misalnya ihdinas siratal mustaqim, biasa lah, ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu kan makruh jua. Yang selanjutnya lahan yang tidak merubah makna. Nah, yang kalau kita ini kada tapi pas bacaan. Nah, cuma maknanya pas saja kan, kada rusak maknanya. Misalnya dhod tuh nah kurang anu, maintil misalnya. Nah, cuma maknanya tetap aja. Nah, di sini lagi nomor berapa nih? Kalau awalnya ada gin yang membolehkan orang nang kilat tuh, itu ada gin yang membolehkan. Inya kada nyambat ro. Nah, cuma jika ulun kan artinya tetap ai. Misalnya kita nyambat pisang goreng, lawan pisang goreng sama aja. Asa maknanya kan kada ubah. Nah, itu ada gin yang membolehkan. Kecuali kena luput hurufnya, huruf dhod, tabaca huruf dal. Nah, waladdallin. Nah, itu batal. Amun dhod cuma kada tapi kana begitu, asal ada aja. Ya kan ini tajwid itu lah. Kayak ini nah, misalnya aja ini panah. Nah, di sini kan misalnya, nah, panah. Nah, ini panah ini biar misalnya di tangah sini. Nah, ya ada kalau di papan tulis gitu misalkan. Ini biar misalnya ganal, nah, siapa? Jadi memang di panah itu misalnya di sini nah, ayat 100, tapi di sini ada lagi nah, bulatnya. Misalnya kayak ini bulat. Nah, jadi pian jar guru ini asal kana nang lubang di lingkaran ini aja sah sudah. Kada pasti kan nang diunting nang di tangah nih. Misalnya kita wala, wah, wala, wal. Amun Nabi itu keduanya pang digabung, aslinya bagabung, sini bagabung. Nabi itu kayak itu. Makanya jar Nabi, "Ana afsahu man nataqa bid dhad." Aku jar Nabi paling fasih menyambat huruf dhad. Ya kan jar guru ulun tu apa itu karena misalkan lah hotel sini. Nah, sini. Nang dituju tu kayak 100 misalnya di tangah sini. Dibanding ke mana tu nah, panah takana mungkin sini kan asal lagi lingkaran sini aja. Nah, sudah sah itu. Nah, amun nang pas kerja pas kena nang bulat nang halus tu pang. Nah, sini bisa kita lakukan itu nah. Panah. Artinya kan kita manghuruf tu asa suah balajar sudah. Nah, ibaratnya kada pas bujur tu, kita kawa sudah balajar suah sudah. Nah, lain urang nang asa balajar, disuruh jadi imam, nah, hati-hati. Itu kan. Ya tadi nah huruf dhad, tabaca huruf dal, nah kada sah. Itu berarti Allah itu nang lingkaran sini, utak sini berarti ya. Ini panahnya tuh. Nah, itu kan waktu belajar bahari itu. Asal kana di higa aja. Nah, munnya pas bujur itu, nah, kan ada orang alim luar biasa kan, nang pas bujur tuh. Nang penting kan kada merusak makna. Nah, kada merusak makna. Ya kan tadi pisang goreng itu lah, pisang goreng lah, pisang goreng sini sama aja. Cuma kan ada nang lain, lain suara menyanyikan hakun masa suara. Nang penting sih tidak tak lahan yang tidak merubah makna. Nah. Selanjutnya menyertainya makmum akan imam pada selain takbiratul ihram. Ya tadi maimbai tarus, imam rukuk, baimbai rukuk. Ini makruh tadi. Dan menyendiri makmum di belakang dari saf. Ya, surangan. Surangan. Jadi kan mun kita ni ada kita bisa di belakang, kita kan tinggal di misalnya pas di ujung hibak, amun jadi merasa ada orang di belakang kita kan mundur dulu. Nah, sini sasaikung di saf kedua. Nah, supaya kasihan jua ini surangan. Jadi ditarik kan pas itu ujung naik, ujung terusnya tariknya. Maling gini ke belakang. Nah, faedah. Sunat berpindah tempat antara dua salat fardu dan dua salat sunnah. Jadi kan kaya ini lah. Mun kita kan sembahyang ini fardu lah. Jadi kan ada bagus nyunat tu ke lain. Nah, ya ke situ lah. Handak bagus lagi tu pian cari di muka anu nih, tawing apa dinding. Nah, sekali kan tawing dinding. Dan Nabi maksudnya. Nah, ada tu nah. Jadi kan bagus itu misalkan sembahyang itu nah. Ya tawing. Nah, itu nah saya sebelah. Jadi kan itu kan bagus di muka tihang, bagus lagi. Atau di muka dinding itu nah, bagus jua. Itu biar seandainya kita maju kan itu nah bagus juga di tangah. Nah, biar kita maju karena tihang tuh ibaratnya maju. Tapi ada madahakan ini tihang kalau kita nah di tangah, nah sini bisa tihang, kita biar sini nah. Ibaratnya kada saparuh lah awak. Situ kan bagus sambil sunat tuh. Amun urang tu kan mamakai itu, pakai ini lagi di muka nih. Pakai anu, apa itu, ada diandaki. Diandaki di muka nah. Ya paling kada itu zaman Nabi itu kadada. Tapi diandaki apa barang lah. Nah, supaya jangan ada yang liwat. Mun ada yang liwat kan dijaga. Nah, sehingga kaya itu nah. Nah, kawan lah. Biasa biang tu nah, ada yang kena liwat, jaga itu. Nah, sambil jangan kana. Munnya masih melalui kan aja masih melalui kalau ya kaya ini pang lah, terus suka itu masalahnya. Nah. Itu kaya ini kalau nah. Munnya anu jua, nah, ini pas sekali. Nah, jadi pas anu tampar lagi. Boleh itu kan nampar. Iya. Ada boleh kalau dia sembahyang tuh. Jadi kaya itu nah. Jadi dia masih, nah, kira pulang. Memasai jua ya tampar lagi. Itu kan kada boleh orang lewat meja apa dua sembahyang itu dilibati. Nah, hati-hati. Kalau sampai sunat ya sudah wajib ya. Jangan sampai meliwati orang sembahyang. Nah, jadi di sini ini pindah sunat. يندب الفصل بين كل صلاتين فرضا أو نفلا بالانتقال إلى موضع آخر لتشهد له البقاع، فإن لم ينتقل فصلى بكلام الإنسان مما يبطل الصلاة ولو بذكر وتنحنح مبطلين. Disunatkan memisah di antara tiap-tiap dua salat fardu atau sunat. Berpindah ke tempat yang lain supaya banyak tempat sujud yang menjadi saksi. Nah, dikenanya menjadi saksi. Nah, ya Allah ya, ini tempat Allah ini yang sembahyang. Sehingga kena nang lain saksi pulang. Jadi bagus juga kita pindah-pindah. Bisa kita ke situ, ke belakang situ. Nah, sambil sunat nih, sambil wajib boleh juga. Dia pindah-pindah supaya dia banyak saksinya. Kalau di majlis kan bisa juga, baik dia di satu tempat bisa juga. Kalau Guru Danau tuh kan sini waktu di Sakombol tuh di situ pang dia duduk, nah, di bawah pohon. Situ pang Guru Sakombol manak di situ dia duduk. Terus di situ aja pang, kalau bisa pindah-pindah duduk. Amun sambahyang kita disuruh pang berpindah-pindah supaya menjadi saksi, banyak saksi dari Nabi. Ada kitab sudah sedia banyak saksi. Tapi kalau tidak bisa, nah, amun ngalih jua pindah. Apalagi kan kita ini sambahyang anu hajat lima orang, maka rumahnya nggak pas-pasan, jadi kita usah pindah. Jadi kaya apa caranya supaya berpahala? Jadi jar sidin, maka pisahlah dengan perkataan yang bisa membatalkan sholat. Artinya bisa kita berpandir dengan itu. Nah, seandainya kita sambahyang batal pandir tuh, ya kita sih disuruh. Atau sidin apa, sekalipun dengan berzikir atau berdeham. Nah, itu kan kita, nah, itu sudah, itu hukumnya sudah berpindah. Kita ya misalnya tadi nah, amun sambahyang hajat di rumah orang tuh namanya mapasan nah. Kita handak berpindah, handak apa kalau sambahyang fardu. Ibarat itu nisbah sunat. Nah, kita ada kan bawa badaham dah. Nah, itu kan. Jadi pahalanya sudah dapat sudah. Atau sini berpandir atau berzikir, nah, betul sih. Tapi basambat dua bajar, padahal itu tandanya sudah lebih, itu pindah. Dengan berzikir atau berdaham-daham, yang keduanya itu membatalkan sholat. Nah, memberdaham sampai apa, sambayang batal kalo. Jadi di luar sembahyang kita gantian daripada kada pindah tadi, kita bawa badaham. Nah, sedikit lagi lah. Ini batasan atau nyaring, keras dan pelan. Ini kan kaya apa mengetahui nyaring lah, gamat lah. Jadi mun sembahyang subuh nyaring, isya, atau maghrib. Nah, nang gamat tu kaya apa? Manyaring kaya apa? Wa haddul jahri an yazida ala isma'i nafsihi bihaitsu yasma'u man yaqrubuhu. Wa haddul israr an yasma'a nafsuhu faqat. Nah, batasan nyaring itu kan melebihi dirinya mendengar, itu nyaring sudah. Nah, sampai kaina. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu kan termasuk nyaring sudah. Amun pian higa mendengar, nah, Bismillahirrahmanirrahim, itu nyaring. Amun sorangan aja, nah, itu pian gamat. Jadi arti nyaring itu orang di higa mendengar. Amun gamat tu saurang haja mendengar. Itu kan sambahyang anu nah, asar lawan zuhur. Nah, itu cirinya anu batasan sidin. Jadi amunnya zuhur atau asar saurang haja mendengar. Nah, itu. Ini kan sambahyang maghrib gamat. Nah, saurang haja mendengar. Nah, itu kan makruh. Nah, sedikit lagi kita ini kan hari Asyura, hari Senin kah? Senin lah. Jadi kan banyak kawa itu puasa di hari Asyura. Dan isuk pun banyak kawa itu tiga pang nang bagus tuh. Jadi Tasu'a isuk, nah, hanyar hari Senin, hanyar Selasa. Ya minimalnya hari Senin. Nah, hari Senin tuh banyak kawa puasa hari Asyura. Karena kan bulan Muharram ini bulan yang mulia. Dan 12 apa 10 Asyura itu kan 10 Asyura ya. Apa 10 Muharram ya Asyura. Nah, Asyura itu 10. Malamnya kan disuruh beribadah. Nah, baca Yasin kan, ya. Wajib waktu malam isuk. Nah. Karena banyak kelebihan hari Asyura itu. Ini kan nang iya kan apa jadi puasa deh. Di situlah kan terbunuhnya cucu Nabi Husain. Nah, hari Asyura itu Nabi kan tahu sudah. Nabi kan madahkan nang bini sidin, nah, jar Nabi nah, botol nah, kotek simpan ini. Bilanya botol nang baisi nang tanah ni, jar Nabi kan, tanah atau debu ini berubah jadi darah, maka itu terbunuhlah Sayyidina Husain. Nah, pas aja kan pas Asyura, terbunuh Sayyidina Husain. Makanya kita hari Asyura itu ada dua, gembira boleh jua, sedih boleh jua. Nah, sedih itu peringatan kematian Sayyidina Husain. Gembira itu kan karena banyak hari itu hari nang apa, hari mulia. Nah, yang nang penting lagi ini nah, ini pian jar Nabi apa dibanyaki bari duit. Nah, ini kekanakan aja tagih abah ikam kena, hari Asyura tuh dibanyaki bari duit tuh. Ini kan jar Nabi nah, man wassa'a ala iyalihi yauma Asyura wassa'allahu alaihi fi sanatihi kulliha. Barang siapa jar Nabi meluasakan pemberian lawan anu tanggungannya, maka jar Nabi anu pada hari Asyura tuh, maka Allah luasakannya rezekinya satahunan tuh. Nah, ikam sini bari kuitan sehari berapa? 10.000. Nah, hari itu ikam bisa minta 50.000. Nah, minta duit 50.000 tuh. Supaya kena kuitan tuh satahunan tuh berezeki, nah, luas rezekinya. Nah, hari itu dimanfaatkan punya minta duit punya banyak. 100.000 berapa kan? Ya, padahal kan, nah, Orang tuh bila memberi banyak, banyak jua rezeki. Nah, hari itu, hari Asyura, kena hari Senin lah. Hari Senin kena nyatakan hari Asyura. Hari Senin ini, Bang. Nah, jadi menyapa puasa di sini udah gugur kan? Kada lah. Ada lah, ada dengar kan? Beulah bubur ini boleh aja, tapi sagan membukakan orang puasa. Misalnya memasakinya itu jam 4 kan misalnya. Ada kami kan di Martapura dahulu kan waktu bamondok tuh, imbah tangah hari, nah, bagi sudah acil, nah, jar pondok, Pak, anu, sama jar apa, bubur aja. Nah, dapat bubur, gitu kan dulu. Cuma mun puasaannya sagan babuka. Jangan dia maulah bubur, puasa kan deh. Maulah bubur bisa beisukan nah, jam 10. Sudah makanan. Hari Asyura tuh puasa kan. Jadi puasa hari Asyura tuh. Allah. Itulah Asyura tuh puasa lawan apa namanya, memberi, nah, memberi nafkah. Jadi puasa itu mana mangqadha, mana mangqadha niatnya jua. Allah. Mun kita kada mangqadha, puasa sunat ai. Nah, nawaitu shauma ghadin an adai sunnatil Asyura lillahi ta'ala. Sahaja aku esok hari, sahaja aku puasa esok hari daripada sunat Asyura karena Allah Ta'ala. Nah, sudah puasa lah. Sakali barang, mun kada suah. Jadi, ya paling kada sakali. Karena di hari kiamat kena, yang siapa bisa puasa Asyura, awal itu berdiri. Nah, walaupun sakali suah. Nah, ini sebetulnya amalan lah, dan kita kawa membaca ini supaya hidup setahunan. Nah, yang ketiga doa, doa lah, mudahan kabul. Dan bacaannya pas-pas. Nah, jadi kita kada takutan kemana kah? Ada sedih itu model anu nih. Kada pang jaminan lah. Ada itu syariat itu kita. Nah, beamalan. Barang siapa yang membaca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir 70 kali hari Asyura, maka ia akan dihidupkan sampai tahun yang akan datang. Nah, ada apa nih jaminan hidup itu setahun. Dapat hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. 70 kali. Nah, insya Allah ini satahunan tu kada mati. Senin berarti lah. Senin ini bahagian jangan kurang, jangan lebih 70. Nah, kalau 70. Ada juga amalannya di kitab itu. Mun pian bahari di Martapura tu membaca terus, laqad ja'akum tu ya jua. Jadi kita membaca Isya itu sampai subuh, nah, selamat. Kada mati jua. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa tawakkaltu alaihi arsyil azim. Itu kan bisa mampu menyuruh aja itu baca sedih, basambayang nah. Ada kami di Martapura dulu baca itu, tuntung sambayang tuh. Imbah bawirid, nah, habis sudah, itu baca laqad ja'akum nah. Nah, Allah dia itu mulai tafsir nah. Nah, itu aja yang dibaca. Kami itu udah baik, Bang. Udah baik, kita baca. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ini apa, Al-Azim lah. Ayat kedua, ayat kedua. Sampai dulu lah, insya Allah kita minggu kena. Ya, ada, anu, ini baik, jangan sebiar bapak, ada yang mau hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi kita juga berjalan. Iyalah, di mana siapa lagi dapat orang? Tapi di GP, Pak, ini kan. PTP kah? Bukan GP, malah bukan GP, kan. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Panjangannya itu ini pada ada di sini, kan? Dan hasbiyallah wa ni'mal wakil aja. Kalau di BN, ya, kalau BN di kitab apa nih? Kitab apa namanya tuh? Kanzun Najah. Nah, oke. Itu bagi ada, insya Allah kita bawa kita tanya ke daerah Tanjung Rajah itu ada. Jadi ikan nasi jua pang itu lah. Jadi hasbiyallah ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal nasir. Itu artinya hasbiyallah, cukuplah aku oleh Allah. Artinya cukuplah Allah yang sudah menjagakan kita, nang memberi rezeki. Wa ni'mal wakil, dan sepaling baik nang diwakili. Manusia kan wakil bisa mengantuk. Nah, mun Tuhan kada, Tuhan ingat terus kita. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sebaik-baik Allah Ta'ala, sebaik-baik Tuhan, dan sebaik-baiknya menolong. Artinya itu. Nah, tinggal situ lah. Namun sini pasti nasir, Bang. Nah, kita bagus maksimalkan punya tahu. Mungkin orang itu paling handap itu hasbiyallah ni'mal wakil aja. Ini mungkin orang tuh itu ketahuan sama. Kalau ulun ini kan nasir, Bang. Saya pian ini hendak ke mana, Bang? Asa tabaca. Mana bupati ini kan nasir. Nah, hasbiyallah ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'mal nasir. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Bertambah situ. Hendak minta maaf lah, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul